ADC hai chwng mankha. ADC ba hai ADC no bo chwng andolon khai. Hai tei no tabuk ADC Songbidan ribo Bidhan Bharat Sarkar o samani tang tang koti koti chwng chini bai, jonosadharonni hamari bai, jonosadharonni kaham bai no chwng andolon khlai tini ADC mankha chwng. Tabuk o generation o, generation o taibo ni netritwo chini chairman wngwi taibo chwng Greater Tripura Land chwng bumung bono je kuno thung bini tabuk ADC no abo bisingo District Council wngyawi Bidhan Sabha ma tongkhlai bini alada Montri Sabha ma hai. Abo wngkhe chini Tripura Land ni description. Abo onek norok uansugwi pamayo. Abono chwng ma naio, jeta Bharat Sarkar Home Minister rok bo chwngno paikhlai sainai. Abo jehetu samani biyangni chini je kok thansa tabuk, chini je kok khnalaini somorthon borok bangma, abo joto borokni hisab tongo, borokni khobor, chini khobor rok nawi no Government India baddo wngkha chwng bai kok salaiyani. Jokhon chwng TUS khlai phuru bo pal wnglaiya aphuru bo chwng andolon ma khlaio. Bibhinno chwng andolon khlaikha. Haino Indira Gandhi aphuru nukha, aphuru tribal rok je chwng thansa wngmani aphuru bo chini juge thansa wngmani chwng ADC mankha. Tini ADC bahai phaikha tabukni sikla rok, sikli rok, tabukni generation rok abo bahai phaikha borok siya. Baksa senior rokno morjada rinani bwkha ya. Tamo borok phaikha ba ai ma swnglaio. Abotwi bo borok dukho nangya. Jodi tabuk generation rok mannai rok, norok jodi thik principle phunuknai. Tamo nani sat jodi norokni swkang chwng andolon khlaio. Je bak Atwi phai, tai holong twi, twi bo ranmaya twi, abo perennial juge juge bo twi. Chini sakao je mercy, kindness, je Ishwarni je chini jati boni tongwi phaimani, borokni bagwi chwng juge juge nai hinwi tini pura biswa o tabuk chini Africa, South Africa rok juda juda tola tongnai rok tini mankha sadinota mango. Tripura tabuk BJP ni Chief Minister tamo tribal bai non tribal rok abo hino kaising khoroksa chini speaker sakha. 13 jona Manipuri tongo, Bangali tongo, Musulman tongo, tai oro kuno nini tribal non tribal ni kok phiya. Tabuk jora ADC regional party chwng khomota phaiwi kaisa bo tribal bai non tribal ni kwrwi kho. Obono chini juge juge chini Raj Maharaja rok chini Tripura no sason khlaio. Ni bujilaimani borokni bwkhao tongo. Haitwino tini chwng kha kao jotono chwng ma khlai o election o Tripura o chwng saichung phano tongthong chwng Bidhan Sabha o bidhan nang Greater Tripura Land wngthung, jekunu bumung wngthung, abo chwng phariya. Kintu chwng dabi khaimani should be empowered with legislation. tabuk Tripura bo Bidhan Sabha tongo. Chini Tipraland o bo abo hai tei alga Bidhan Sabha tongnai. Aphuru chini TTADC ni je ADC tongmani abo kwrwi wngnai, aro chwng 30 khan ba 40 khan MLA gwnang wngnai. Chini alada speaker wngnai, chini alada chief minister tongnai, council of minister tongnai, MLA tongnai. Kwbangma chini daitw tongkho. O daitwrok chwng palainani bagwino Kaitor Ishwar chwngno tabuk jora mwthang rwi tongkha. Boni bai chwng nainani muchungo, nuknani muchungo je chini next generation rok, norok jodi norokni samung, norokni bukhuk kaisa, norokni hatai kaisa, lub gwnang, chwng bai chwng walainani gwnang, sorojontro gwnang borok tongkho chini bisingo, obo chwng khibnai nango. Obo tei gwnang wngkhlai nini generation, nini next generation o norok sathai mungsa tongglak. Chwng tini chini next generation norokni bagwino chwng andolon khlaikha, ADC tubkha. Tabuk chwng present generation, norokbo norokni next generation ni bagwi andolon kaham khlai ma khlainai. Bwrwi wngthung, chwla wngthung, norokni bwkha kwchwng wngnai nangnai. Tabuk koti koti rang swbainai borok nogo nogo thangwi ahai khok khogwi nainai chwngno. Boni mwkhang kisisa butua mwkhang naidi do. Kisa mwkhang butua hai tei wngkhlai bono alga ringwi rang ridi. Ahairok borok salai tongo. Tabuk je ang hai tei kiba nwng hai tei. Abo jodi borok norokni mwkhang naiwi norokno rang rinani wngkhlai, ano nwng aswk butua mwkhang nukha na hinwi, borok bo bwrwi rok bo latha nawi se ma bu bwle Mizoram rogo. Tamo nwng rang bai oro phaiba? Ani oro phai khlai, nwngno rang rinai, nwngno hai rinai, abo tei khlainai rokno khub sikri sokro ma rio tabuk. Abo tei rok tabuk onek borokno borok sarok rikha, ahai tei nwngno ano khlainani bagwi. Juge juge chwng tabuk ang 57 bosor, 57 years, 64 hoite 65 hoite andolon khai phaimani, tabuk jora obotwi ganda ang thangya kho. Sob somoi kok sanai chwng, soito kok sanai. Obono chwng chini mothani nahomung. Tini taibo naidi, onek manwi tongo, je manwio chwng buchi maya, buchi maya sanino chwng chini bwkhao kaham khe uansuknai nango. Ebong tabuk chini onek potential chini chwrairok, chini bwsa bwtwirok quality kwbangma tongo, abono explore khlai maya. Chini yago jodi legislative prosasonni wngthung, chini alada chief secretary tongnai, bibhinno je state o tongmani aborok ma tongnai, ebong abono nwng chwrairokno tabuk romdi chwng bideso kom se kom 100 200 driver phano bideso chwng rohormang khlai, onek rang kamainai borok, engineer tongo, driver mechanic rok tongo, tabuk South India wngthung, tabuk juda juda state o Rajya Sarkar chini 26,000 koti budget khlaio. Aroni chini ADC no kom se kom tin bhag ni ek bhag, 6,000 koti rinai nango. Abo 1,000 koti se riya. Hwnkhe bahai chalok nai ba? Bo jokhon chini legislative Bidhan Sabha tongkha, chini Bidhan Sabha pass khlainai, 100 ni 100 chini o area o khoros wngnai. Ahai wngkhlai ba chwng 5,000 koti jodi chwng chini pahar oncholo wainwi jodi swbai mankhlai, chini ADC wngthung, aro tongwi jodi chwng o rangno jai jai khlai khoros mankhlai, khlai mankhlai, chwng boyosko borok bo chini subida wngnai je abo kwtal kaisa Tripura chwng songmani abo wngnai. Jotono ang kha kaham rio tini, tabuk chini chairman, chini Maharaj nani phai tongo, oro Koromsora ang nukha, chwng Jampuini miya thangwi tini phirok phuru nukha, aro bo hai twi no stage swnamjak tongo. Kintu chini aro tai kisa samung tangnani chini nango. Aboni bagwi chwng jotono tini kha kaham riwi ani kok orono paikha. Tipra Motha, long live! Belai belai kheno hambai borom gwnangno, aswk nangkukmani kok chwngno sai kwlangmani bagwi. Ani tabuk sa gana phaisok paikha, chwng bono lamsogwi khorang yachak lano. Ayang habung saka tongnairok, mura saka de tongnairok kisa tola ongkhorbai, please. Norok phai. Mura saka achuknairok, please, please, bubagra phaisinai. Norok mato phaikhe hamnai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Ambasa basi Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Hapung hatai Bubagra. Bubagra, Bubagra. Hapung hatai Bubagra. Bubagra, Bubagra. Thansani mari Bubagra. Bubagra, Bubagra. Thansani mari Bubagra. Bubagra, Bubagra. Chini imang, chini imang, chini baithang Bubagra. Bubagra, Bubagra. Chini imang no baithang khainani bagwi Bubagra bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra no loge no bang Bubagra no loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Tripura haste itihas toiri khaiwi Tipra Motha sorkar tubuna bagwi Bubagra ni loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. 2 tarigo Tipra Motha ni sorkar tubuna bagwi Bubagra ni loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra no janogo swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Bubagra welcome. Ambasa basi Bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Ambasa basi Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra lamsogo. O takhukrok, o bukhukrok Bubagra no lamsokna bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini future no mwthangna bagwi Bubagra ni loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Future generation no mwthangna bagwi kan bodol bodol lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra long live. Hapung hatai Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra debra Bubagra. Bubagra long live. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra long live. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Mortwi ahongta. Mortwi ahongta. Omotwi ahongta. Anaroso phaisinai. Anaroso tubunai. Local anaros tubunai. Mortwi ke. Mortwi ke. Omotwi ke. Anaroso ke. Bubagra ke. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha bwskang 2 tarigo sorkar bipul vote joy khaina bagwi bodol bodol phaibai de. Tipra Motha no sorkar swnamna bagwi bodol bodol phaibai de. Bubagra no loge rwna bagwi bodol bodol phaibai de. Takhukrok o bukhukrok chini loge phaibai de. O takhukrok o bukhukrok Bubagra no chwng lamsokna bagwi bodol bodol phaibai de. Pahar nogor koita se? Pahar nogor koita se? Gore gore koita se? Gore gore koita se? Goli goli koita se? Bone jongole koita se? Ambasa basi koita se? Amar kakima koita se? Amar kaka koita se? Dadu mosai koita se? Riskawala koita se? Gari chalok koita se? Din mojuri koita se? 10,323 koita se? 10,323 koita se? Rajyobasi koita se? BJP CPM koita se? CPM koita se? Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra ke janai sokole mile swagotom. Bubagra ke sobai mile janai swagotom. Bubagra ke sobai mile janai swagotom. Bubagra welcome. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Gore gore koita se? Gore gore koita se? Ambasa basi koita se? Oli goli koita se? BJP MLA Porimol Debbarma o koita se? BJP prakton MLA Porimol Debbarma o koita se? Omolendu Debbarma CPM er prarthi koita se? BJP er prarthi koita se? Ambasa basi koita se? Kulai basi koita se? Jamthong basi koita se? Ghontasorar basi koita se? Komlasora basio koita se? Ma bonera koita se? Giribasira koita se? Somotolira koita se? Bubagra welcome. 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 Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagrake janai সবাই মিলে স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagrano joto miliwi lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra phaiyasak slogan rwbaino tini kotra kichigwi lamsoklainai dok. Ready de? Joto ready de tong? Bubagra phainani tei 10 minute. Joto ready de tong? Bubagra phainani tei 10 minute nangnai. O 10 minute chwng khorang kichiklainai si joto pal khe si. Jate kore ei Narendra Modi, tamsikamo Amit Shah, Hemanta Biswa Sarma, joto Delhi Hilli ni phainai rok rang bosta twi phainai rokni khunju kichiknai jat khe chiriklainai dok. Khunju kichiknai slogan rwlainai borokni khunju kichik khunju phater porda phaternai jat khe. Bubagrake! Jai! Bubagrake! Jai! Bubagrake! Jai! Bortoike! Jai! Omotoike! Jai! Anarasoke! Jai! Mortoike! Jai! Bortoi ahongta! Ahongta! Mortoi ahongta! Ahongta! Mortoi ahongta! Ahongta! Anaroso phaisinai! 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 Anaroso aitase! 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 Anaroso aitase! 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 Anaroso aitase! Maharaj! Bubagrao aitase! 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 Ma bonera koitase! Bubagra aitase! Ma bonera koitase! Bubagra aitase! Ma bonera koitase! Bubagra aitase! 2 tarikhe aitase! Bubagra aitase! 2 tarikhe aitase! Aitase! 2 tarikhe aitase! Aitase! 2 tarikhe aitase! Aitase! Ambasabasi koitase! Tipra Motha aitase! Rajyabasi koitase! Tipra Motha aitase! Rajyabasi koitase! Tipra Motha aitase! Oli goli koitase! Tipra Motha aitase! Ghore ghore koitase! Tipra Motha aitase! Facebook ete koitase! Tipra Motha aitase! WhatsApp ete koitase! Tipra Motha aitase! YouTube ete koitase! Tipra Motha aitase! Bubagra koitase! Motha aitase! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bo mario vote rwnai. Anaroso vote rinai. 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 Omo tuibo hinlai de waisa. Mo tuibo hinlai de. Bo mario vote rwnai. Omo tuibo vote rinai. Mortui de mortui. Bo mario vote rwnai. Mortuiyo vote rinai. Bo mario vote rwnai. Mortuiyo vote rinai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Akash batas koitase. Tipra Motha aitase. Goli goli koitase. Tipra Motha aitase. Goli goli koitase. Tipra Motha aitase. BJP jumlarao koitase. Tipra Motha aitase. BJP jumlarao koitase. Tipra Motha aitase. Susok CPM koitase. Tipra Motha aitase. Jiten Babu koitase. Tipra Motha aitase. Porimol Babu koitase. Tipra Motha aitase. Amit Shah koitase. Tipra Motha aitase. Amit Shah koitase. Tipra Motha aitase. Hemanta Sharma koitase. Tipra Motha aitase. Porimol Babu kainna kainna koitase. Tipra Motha aitase. Suker jol phalaya Porimol Babu koitase. Tipra Motha aitase. Suker jol phalaya Porimol Babu koitase. Tipra Motha aitase. BJP ra koitase. Tipra Motha aitase. CPM ra koitase. Tipra Motha aitase. Sudip Babu koitase. Tipra Motha aitase. Modi ho koitase. Tipra Motha aitase. Narendra Modi koitase. Tipra Motha aitase. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Yagra yakse Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Yagra yakse Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Yagra debra Bubagra. Bubagra, Bubagra. Twima twisa Bubagra. Bubagra, Bubagra. Bubagra no bwskang 2 tarigo, 16 tarigo vote rwui kwbang vote bai kwplai khwlainai. Khwlainai, khwlainai. 16 tarigo chwng bo mario vote rwnai. Anaroso vote rinai. 16 tarikh o Bomari o vote rwnai. Anaroso vote rinai. 16 tarikh o Bomari o vote rwnai. Anaroso vote rinai. 16 tarikh o kwbang vote rwui Anaros Mari o vote rwui 2 tarikh o chwng chini bubagrano tubunai. Tubunai, tubunai. Chini bhobishyot bubagrano 2 tarikh o tubunai. Tubunai, tubunai. Ambasa o, Ambasa o 2 tarikh o jitinai bubagra. Bubagra, bubagra. Ambasa o 2 tarikh o jitinai Chito Debbarma. Chito Debbarma, Chito Chito Debbarma no kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chito Debbarma no chwng kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chini future generation no chwng kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chini future generation no chwng kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chini future generation no 2 tarikh o kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Ambasa o 2 tarikh o Bijoy Utsav khlainai. Khlainai, khlainai. Ambasa o 2 tarikh o Bijoy Utsav khlainai. Khlainai, khlainai. Twima twisa, twima twisa, twima twisa sawi tongo, bubagra phaiwi tongo. Phai tongo, phai tongo. Twima twisa sawi tongo, bubagra phaiwi tongo. Tongo, phai. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. 2 tarikhe Tipra Mothare joyer mala poya janamo swagotom. Swagotom, swagotom. Bomari o vote rwnai. Anaroso vote rinai. Bomari o vote rwnai. Anaroso vote. Bomari o vote rwnai. Anaroso vote rinai. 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 2 tarikh o tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrano tubunai. Tubunai, tubunai. 2 tarikh o tubunai. Tubunai, tubunai. Anaroso tubunai. Tubunai, tubunai. Local anaros tubunai. Tubunai, tubunai. Local party tubunai. Tubunai, tubunai. Tipra Motha tubunai. Tubunai, tubunai. Tipra Motha tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrano tubunai. Tubunai, tubunai. Chittaranjanno tubunai. Tubunai, tubunai. Borong Rubendra Chittaranjan Debbarmano kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. 2 tarikhe jitbe, 2 tarikhe jitbe ke hingke bubagra abar ke. Do. 2 tarikhe jitbe ke? Bubagra abar ke? Bubagra abar ke? 2 tarikhe jitbe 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 ke? Bubagra abar ke? Ambasai jitbe ke? Bubagra. Bubagra, Ambasai jitbe ke? Bubagra abar ke? Ambasai jitbe ke? Chittaranjan Debbarma. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ke janai suswagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai Ambasabasi swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Chini bagwi sokphaikha. Sokphaikha, sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Sokphaikha, sokphaikha. Chini bagwi sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chini bagwi sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chini bagwi sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chwngno mwthangna sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chwngno mwthangna sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chwngno phiyokna sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chwngno phiyokna sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chini muktidata phai sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chwngno lenglangma rwna sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chini dophano phiyokna bagwi sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chwngno mwthangna bagwi sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Chini hano phiyokna bagwi sokphaikha. Bubagra. Tripurani muktidata sokphaikha. Bubagra sokphaikha. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Buma Bodol long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Buma Bodol long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Ambassa basi long live. Long live, long live. Ambassa basi long live. Long live, long live. Tripura basi long live. Long live, long live. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tei 5 minute nangnai. Tei 5 minute nangnai. Khorang kisikya khwnable? Hospital o sokpaijak. Khorang de kisika? Thik ase, hingke tei 5 minute. Ano mi kisikya khoisi. Mi apro Santir Bazar rwi tini haini hai. Joto pal khlaino teisa. Bijoy Utsav kaham khe slogan marlainai bwla aphuru to pal khe rwlai manglak jani ja para para marlainai. Aboni bagwi tini simi practice khai thanglainai. Bubagra long live! Tipra Motha long live! 2 tarigo sabo phainai? 2 tarigo sabo phainai? Tipra Motha kwplai wngnai se. Tipra Motha kwplai wngnai. 2 tarigo sabo painai? Tipra Motha kwplai wngnai. 2 tarigo sabo painai? Tipra Motha kwplai wngnai. 2 tarigo sabo painai? Tipra Motha kwplai wngnai. Bo mari o vote rwnai? Bo mari o vote rwnai? Chwngno mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? Bubagrano loge rwna bagwi bo mari o vote rwnai? Chini future generation no mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? Chini future generation no mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? Chini bwsa bwtwi no mwthangna bagwi bo mari o vote rwnai? 10,323 rok BJP bai swprakjak ya wngwi teisa phiyokjakna khe bo mari o vote rwnai? 10,323 swprakjakna muchung ya khe bo mari o vote rwnai? GRPT SDG thwngjaknani muchung ya khe bo mari o vote rwnai? 50,000 bosoro chakri rwnai hinwi duka rwnai rokno mesen na khe bo mari o vote rwnai? Account o 15 lakh rang rwnai hinwi phunuk rokno mesen khe bo mari o vote rwnai? Miss call rwkhe chakri mannai hinai rokno mesen na hwnkhe bo mari o vote rwnai? Miss call rwkhe chakri rwnai hinwi thokanai mesen na hwnkhe bo mari o vote rwnai? 35 bosor gram paharo pharak kani CPM no mesen na hwnkhe bo mari o vote rwnai? ADC amchaio kaisa phano sohor swnam ya BJP CPM no mesen na hwnkhe bo mari o vote rwnai? O takhuk rok chini loge phaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chini dophano mwthangna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Bubagrano kwplai khlaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Ambassa o 2 tarigo Bijoy Utsav khaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Ambassa borok rok bikra khangrani yokna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Tiprasa no mwthangna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chini hao chini sason khaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chwngno bandinai, chwngno thokonai Patal Koina no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Chwngno thokai thokai bande bande BJP o thangnai a Patal Koina no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Jumla rokno kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Porimol Debbarma kabwi tongmano mwnwi rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Joto BJP rok bo mari o vote rwnai? CPM Congress khainai rok joto bo jaga vote rwnai? Tiprasa mwthangnani symbol bo mari o vote rwnai? Bidya Debbarma chwngno thokaimani no jobab rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Anaroso bolongni chibuk kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Anaros bolongni chibukno rwkhlaina hwnkhe bo mari o vote rwnai? Anaros bolongni chibuk Bidya Debbarma no kap rwna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Narendra Modi, Amit Shah no yak baksa khe kiphilwi di horna hwnkhe bo mari o vote rwnai? Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. No lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambassa basi Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai suswagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambassa ni lukurok Bubagra no janogo, Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasani lukurok bubagrano kha kwchwng bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ambasani lukurok kha kuphur bai bubagrano. Lamsogo, lamsogo. Ambasa basi bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai suswagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Ambasa basi bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke janai suswagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tripura basir mukti data bubagra ke janai. Swagotom, swagotom. Tripura basir asha akankha bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tiprasa future generation mukti data bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer mahanayok bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura jatir real hero bubagra ke janai welcome. Welcome, welcome. Tripura jatir jonok bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer jatir jonok, mohan jatir jonok bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tripura rajyer muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer Robin Hood bubagra ke janai welcome. Welcome, welcome. Robin Hood of Tripura bubagra ke janai welcome. Welcome, welcome. Tripura Robin Hood goriber muktidata, Tripura basir muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer real hero bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ko janogo lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tripura rajyoni Tiprasarokno phiyokna bagwi Tripura rajyoni real hero bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tripura rajyer Robin Hood bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. The real hero of Tripura bubagra welcome. Welcome, welcome. Ambassa people welcoming bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra welcome. Welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Tripura rajyer real hero bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Bubagra ke janai suswagotom. Swagotom, swagotom. Jor se janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra ke janai suswagotom. Swagotom. Tripura rajyer muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Tripura rajyer Robin Hood bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Tripura rajyer Robin Hood bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Tripura rajyer muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Tripura rajyer real hero bubagra ke janai swagotom. Swagotom. The hero of Tripura bubagra welcome. Welcome. The hero of Tripura bubagra welcome. Welcome. The hero of Tripura people bubagra welcome. Welcome. The hero of Tripura people bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom. Bubagra welcome. Welcome. Bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Bubagra ke. Tiprasa ke. Bubagra ke. Tripura rajyer mahanayok bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. Tripura rajyer real hero Robin Hood bubagra ke janai swagotom. Swagotom, swagotom. 16 lakh ADC basir muktidata bubagra ke janai swagotom. Swagotom. 40 lakh Tripura basir asha akankha bubagra ke janai swagotom. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra ke. Maharaja ke. Thansa ke. Tipra Motha ke. Hambai. Joto. Jara ungklogo tongnai rokno stage ni ungklogo bubagrano hamjak khe, thansa no hamjak khe, jara hatai hapungo tongnai rok joto mado habwi nai thansa ni bari one last fight ni discipline rally phunuknani bagwi joto no bisingo habna bagwi kobok jao. সবাইকে আমি আবেদন করব, থানসা যদি আমরা ভালোবাসি, one last fight যদি করতে চাই, একটু কষ্ট করে সবাই আমরা মাঠে ঘাটে যারা বাইরে রয়েছে এবং ওপরে যারা রয়েছে এবং স্টেজের পিছনে যারা রয়েছে, সবাইকে আমি আমন্ত্রণ জানাবো থানসার পরিচয় দেওয়ার জন্য। সবাই মাঠের ভিতরে ঐক্যবদ্ধভাবে বুবাগ্রার ভাষণ শোনার জন্য মাঠের ভিতরে সবাই ঢোকার জন্য সবাইকে আবেদন জানিয়ে, এরপরে আমাদের প্রাণপ্রিয় ত্রিপুরা রাজ্যের ত্রিপুরাবাসীর মুক্তিদাতা রবিনহুড আমাদের বুবাগ্রার কথোপকথন, মনের আওয়াজ আমরা সবাই এক শুনবো। Hambai, dhonnobad, Bubagra long live, Tipra Motha long live. सभी को मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि आप लोग माठ ऊपर की तरफ थोड़ा आप लोग जगह कर दीजिए, ताकि सब लोग को जगह मिले। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा, jotono koinai, ungkuluk di thangnai mat fill up khaibagwi। अभी हम लोग, हमारा प्यारे बुबाग्रा, त्रिपुरा का रॉबिन हुड, हम लोग का आवाज हम लोग सुनेंगे। और उससे पहले हम लोग त्रिपुरा का, हम लोग का निशान, हमारा रिसा देके बुबाग्रा और हमारा कैंडिडेट अम्बासा का चित्त देवबर्मा जी और हम लोगों का एमडीसी धीरेन्द्र देवबर्मा और कैप्टन राठी जी को हम लोग रिसा देके स्वागत करेंगे। उसके बाद रिसा, रिसा देना बोल रहा। हम लोग रिसा देके स्वागत करके बुबागरा का, हम लोग का प्यारे बुबागरा का भाषण सुनेंगे। पहले मैं सबसे निवेदन करता हूँ, ताली। और उसके बाद हम लोग का कैंडिडेट, हम लोग रिसा देके हम लोग स्वागत करेंगे। और कैप्टन राठी जी को भी हम लोग रिसा देके स्वागत करेंगे और उनके साथ एमडीसी धीरेन्द्र देवबर्मा को भी रिसा देके स्वागत करेंगे। और उसके बाद हम लोगों का त्रिपुरा का रॉबिन हुड, हम लोगों को बचाने के लिए जो जमीन में उतरा है, हम लोग का भाषण हम लोग सुनेंगे। Tei waisa, jo. Chini, o nang songno, ri lamsok mani paikha. Mic काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है? वो sound man, mic चलेगा? सब लोग बैठ जाओ, सब लोग बैठ जाओ। I love you. Ang puilano norokno khulumma swkang yapharo khulumkha. सबसे पहले, सबसे पहले तिपरा मोथा पार्टी प्रेसिडेंट विजय कुमार रांगखोवा। विजय बाबू, आप वहाँ क्या? Please come here. Come here on the stage. This is your stage. Vijay बाबू यहाँ का है। एक बार हमारा तिपरा मोथा का प्रेसिडेंट विजय कुमार रांगखोवा को प्लीज बड़े हाथ से ताली देके please give him the respect. इसको तानसा नहीं बोलता है। ये विजय बाबू, इनका हाथ करके यहाँ में रखता हूँ। विजय रांगखोवा बुबागरा ये इलेक्शन में कॉन्टेस्ट नहीं कर रहा है, जानता क्यों? पूरा त्रिपुरा में हम लोग कैंपेन कर रहा है आपके लिए, मोथा के लिए। हम लोगों को एमएलए नहीं बनना है, हम लोगों को तिपरासा का उनका अधिकार देना है, इसके लिए हम लोग फाइट कर रहा है, कैंपेन कर रहा है, अपने लिए नहीं कर रहा है। इसको बोलता है सैक्रिफाइस। जब कोई त्याग देता है ना कुछ, जब कोई कुछ त्यागता है तो ही बड़ा बनता है। विजय रांगखोवा ने बुबागरा को बोला, बुबागरा, मैं कॉन्टेस्ट नहीं करूंगा, मुझे सबसे पहले तिपरासा को जाना है, अपने आप को जिताना नहीं है। विजय रांगखोवा खुद ब खुद कॉन्टेस्ट नहीं किया dopha के लिए। आप लोग सब जानता है कि मेरा तबीयत ठीक नहीं है। तभी भी मैं यहाँ में आया हूँ कैंपेन करने के लिए अम्बासा में। चित्तू बाबू को मैंने प्रॉमिस किया था, चित्तू बाबू, कि मैं आऊँ कैंपेन करने के लिए। देखो, आप लोग sit there। हाँ, हाँ। मेरा तबीयत थोड़ा, मैं बैठ के बात करूँ? हाँ, बुरा नहीं मानता ना? I don't want chair. Chair is for VIP, not for Bubagra. Bubagra's hani bwsa, he'll sit the floor. देखो, आप लोग सब, बुबागरा का बात सुनना है। तो देखो, दूसरा पॉलिटिशियन लोग, नेता लोग आएगा, ये लोग बड़ा बड़ा बात करेगा। हम ना पॉलिटिक्स में मेरा कोई इंटरेस्ट है, ना भाषण देने में इंटरेस्ट है। मेरा एक ही इंटरेस्ट है कि हमारा जो गरीब bukung bara है, जो गांव में आपके पास घर नहीं है, आप भूखा है, आपका बच्चा का शिक्षा नहीं है ठीक से, हॉस्पिटल में जब आप अपना बूढ़ा को ले जाता है या बूढ़ी को ले जाता है, उनको देखने के लिए डॉक्टर नहीं है, जिसके पास नौकरी नहीं है, जो गरीब है, मैं आपके लिए फाइट करना चाहता हूं। मुझे कुछ नहीं चाहिए अपने लिए। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन मैंने एक संकल्प लिया, मैंने प्रॉमिस किया कि आपको कुछ देना है। सब लोग कभी ना कभी भगवान के घर में जाएगा, घर में जाएगा, ईश्वर के घर में जाएगा। भगवान ने मुझे बहुत दिया, राजबाड़ी दिया, रुपया दिया, नाम दिया, राजा का बेटा हूं, बहुत दिया, लेकिन एक चीज मैं खुद कमाना चाहता हूं, वो है पूरा दुनिया जब बुबागरा नहीं रहेगा ना, तो पूरा दुनिया को, पूरा इंडिया को बोलना चाहिए कि ये बुबागरा ने, राजा ने अपने लोगों के लिए फाइट किया, अपने लिए नहीं किया, ये अच्छा आदमी था। और ये तभी होगा जब हम आपको धोखा नहीं देंगे। ये तभी होगा, गरीब bukung bara के घर में बत्ती आएगा, नौकरी आएगा, खाना आएगा, आपका बच्चा स्कूल में जाएगा, तभी होगा। हमको दुख लगता है कि मुझे ये बात आज मालूम पड़ा। जब मैं बीमार हूं तब मालूम पड़ा कि बुबागरा, अगर आपको कुछ भी करना है जिंदगी में, तो सबसे पहले अपना dopha को हेल्प करो, अपने आप को हेल्प मत करो। Dopha का आपका जरूरत है, dopha के लिए हेल्प करो। मैं बदल गया हूं, आपने मुझे बदला। बड़ा बड़ा लीडर लोग दिल्ली से आ रहा है आजकल, 2018 में भी आया था। किसी ने बोला, "বাটা হবে, রেগা 340 টাকা হবে।" मिला रेगा 340 টাকা? नहीं, किसी को तो मिला होगा। किसी को मिला? तब और एक लीडर ने बोला कि ये फोन निकाल के बोला कि मिस कॉल चाकरी मिलेगा, मिला? तब कल अमित शाह बोला कि बहुत है त्रिपुरा में, हम लोग का गांव में पानी नहीं है, रास्ता टूटा हुआ है, नौकरी नहीं मिल रहा है, हॉस्पिटल में अगर कोई भी, आप लोग तो अंबासा से है, धलाई से है, हम आपसे एक सवाल पूछते हैं। अगरतला में कोई, भगवान ना करे, अगरतला में कोई भी मलेरिया और डायरिया से नहीं मरता है, लेकिन अंबासा ढलाई में लोग आज भी 2023 में भी मलेरिया और डायरिया से मर रहा है। ये कहीं में नहीं होता, सिर्फ यहां में होता है। क्यों? ये है सबका साथ सबका विकास? ये है सबका साथ सबका विकास? आप बोलता है कि अच्छा पानी नहीं मिला, तो ही ठीक है, नहीं मिलता ना। लेकिन ये लोग बोलता है हर घर नल, नल लगा दिया, नल से twi नहीं आता, जल नहीं आता। ये दुख का बात नहीं है? आज हम लोग क्यों कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के बारे में बात कर रहे हैं, क्यों ग्रेटर तिपरालैंड के बारे में बात कर रहे हैं? अगर ये सब दिया जाता, अगर रास्ता दिया जाता, अगर शिक्षा दिया जाता, नौकरी दिया जाता, अधिकार दिया जाता, तो हम लोग ये बात करता? नहीं। नेता लोग और 2018 में बोला कि हमारा बुरी लोगों को स्मार्टफोन मिलेगा, मिला आपको स्मार्टफोन? क्यों इतना झूठ बोलते हैं? दिल्ली से आता है, 2018 में बड़ा बड़ा बात किया, 5 साल तक कोई मिला देखने के लिए? नहीं मिला। अभी 2023 में फिर से निर्वाचन है, इलेक्शन है, फिर से आ गया, डेवलपमेंट होबे, उन्नति होबे। আপনার কাজ পাওয়া যাবে। फिर से इलेक्शन के टाइम, फिर से इलेक्शन खत्म, वापस दिल्ली में, good bye, okay, bye bye, ये हुआ। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसमें कॉकबोरक में क्या बोलते हैं जानता? ये लोग बोलता था ना, चलो पलटाए। ये लोग तो क्या, चलो थकाए। राइट? राइट कि नहीं? ठीक बोल रहे हैं? ठीक बोल रहे हैं क्या? ऊपर में आप लोग हैं, हम कुछ गलत बोला? हम झूठ बोलने नहीं आए हैं। मैं भी दिल्ली गया, हम लोग को बुलाया था, चित्तू बाबू भी था, विजय रांगखोल भी था। इसमें इनको वापस दिल्ली भेजना है, इन लोगों को। हम लोग दिल्ली गया, আমি দিল্লি গিয়েছিল। सब लोग थोड़ा सा फोटो दिखाओ तो, हाथ मिलाओ तो ड्रोन में। मैं दिल्ली गया, विजय बाबू था, चित्तू बाबू था, जगदीश बाबू था, अनिमेश था, मेवार था। और वहां में ये लोग बोलते हैं कि ঠিক আছে, আপনি আমাদের সঙ্গে অ্যালায়েন্স করো, বাট আপনার যে ডিমান্ড আছে আমি রাইটিং এ দিতে পারে না। হয়ে যাবে, যে আপনার ডিমান্ড আছে হয়ে যাবে, বাট আমি রাইটিং এ দিতে পারে না। আমি বললাম, কেন? আমি তো, আমার মনে ছিল কি আমার বুকুং বারা রাইটিং করতে পারে না, আপনি রাইটিং করতে পারে না, क्यों? क्यों ये लोग राइटिंग में नहीं देना चाहता? क्योंकि ये लोग क्या करना चाहता, इलेक्शन के बाद एनसी देबबर्मा के संग क्या किया? एनसी देबबर्मा के संग क्या किया? थकाए। क्या किया? हर चीज में थकाए। अभी यहां में 2 दिन के बाद देश का प्राइम मिनिस्टर आएगा, नरेंद्र भाई मोदी। ठीक है, नरेंद्र मोदी यहां में 2 दिन के बाद आएगा। मैं बहुत आदर करता हूं, देश का प्राइम मिनिस्टर है, कुर्सी का तो सलाम करना चाहिए, देश का है, बीजेपी का नहीं है, देश का है। क्या बोलेगा नरेंद्र मोदी? क्या बोलेगा? देश का प्रधानमंत्री क्या बोलेगा? भाइयों बहनों, हमने रास्ता बनाया, हमने ये किया, हमने वो किया। ठीक है, और एक बात बोलेगा, देश का राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, वो जनजाति है। देखो, हमने राष्ट्रपति को जनजाति बना दिया। ठीक है, लॉलीपॉप, लॉलीपॉप है कि नहीं? अभी हमको बताओ, यहां में मुसलमान है, मुसलमान लोग भी है। वाजपेयी ने बनाया रामनाथ कोविंद को, और वाजपेयी ने बनाया अब्दुल कलाम को, तो मुसलमान ठीक हो गया? सोनिया गांधी ने, मनमोहन सिंह ने बनाया प्रतिभा पाटिल को, बुरुई को बनाया, तो बुरुई का कल्याण हो गया? आपको मिल गया सब? सीपीएम ने दशरथ देव को बनाया, तो तिपरासा ठीक हो गया? आज हमारा प्राइम मिनिस्टर ने द्रौपदी मुर्मू को प्रेसिडेंट बनाया, तो पूरा तिपरासा जनजाति का कल्याण हो गया? मैं प्राइम मिनिस्टर को एक बात बोलना चाहता हूं, ये बुबागरा एक आदमी को MLA, मंत्री, एमपी, वीआईपी बनाने के लिए नहीं आया है। ये बुबागरा 14 लाख तिपरासा को कॉन्स्टिट्यूशनल राइट देने के लिए आया है। हर चीज में झूठ। और रहा बात सीपीएम, यहां में कौन लड़ रहा है, सीपीएम कि कांग्रेस? कोई जानता नहीं, कोई जानता ही नहीं। नहीं, हम आपको बोल रहे हैं, हम जानता है सीपीएम लड़ रहा है, लेकिन सब पब्लिक से पूछो कौन लड़ रहा है, कोई नहीं जानता। कोई बोलता कांग्रेस, कोई बोलता सीपीएम। ग्राउंड में नहीं है सीपीएम और कांग्रेस, ग्राउंड में नहीं है। 5 साल में हर कांग्रेस का लीडर को डंडा मारा गया, बीजेपी का सरकार ने डंडा मारा। दिल्ली से लीडर आया, मार खाया। सीपीएम का नेता 5 साल से अपना घर से नहीं निकला। मैं सीपीएम और कांग्रेस के वर्कर्स को, सपोर्टर्स को एक बात बोलना चाहता हूं, आज आपका नेता आपको प्रोटेक्शन नहीं दे सकता है। आप तिपरा मोथा को देखो, इतना लोग है, इतना वॉरियर्स है। आज अगर आपने वोट किया अपने पार्टी को, आपका वोट नुकसान में जाएगा। ओनली तिपरा मोथा आज आपको प्रोटेक्शन, आपके परिवार को, आपके घर को दे सकता है। तो अपना वोट नष्ट मत करो। हमारा फाइट यहां अंबासा से किसके साथ है? कौन है जो बीजेपी को अंबासा से हरा सकता है? सिर्फ तिपरा मोथा है। तो जो लोग आज भी वंदे मातरम, लाल सलाम करके जा रहा है ना, अगर आपको 5 साल बचना है त्रिपुरा में, क्योंकि बीजेपी अगर जीतेगा तो आपको घर जला देगा, आपको डंडा मारेगा, बाइक बाहिनी आएगा। अगर आपको बचना है, अगर आपको भविष्य के बारे, अपने बच्चे के बारे, अपने परिवार के बारे, अपने घर के बारे, अपने चाकरी के बारे परवाह करना है, तो एक बात समझ लो, only Tipra Motha can protect you. Media लोग में बहुत लोग हैं, बोलते हैं कि महाराजा तो सांप्रदायिक है, कम्युनल है। बीजेपी का मीडिया बोलता है हम कम्युनल है। जिस परिवार ने रविंद्रनाथ टैगोर को इतना आदर किया, जगदीश चंद्र बोस को सहायता किया, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ दोस्ती था महाराजा वीर विक्रम का, जिस परिवार ने मुसलमान के लिए मस्जिद बनाया, गेदू मियां, शुजा मस्जिद, जिस परिवार ने चर्च के लिए मिशन कंपाउंड में जमीन डोनेशन दिया, जिस परिवार ने मां त्रिपुरा सुंदरी, मां मंगल चंडी का सुरक्षा किया, आज भी उस वहीं मैं पूजा करता हूं, जिस परिवार ने बुद्ध मंदिर बनाया, आज वही परिवार को आप सांप्रदायिक बोलता है। छी, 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 छी। ठीक है, आपके पास पैसा है बहुत, आप मीडिया को खरीद के कुछ भी लिख सकता है, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं, जब से तिपरा मोथा आया है, त्रिपुरा में बंगाली और तिपरासा का कहीं में झगड़ा नहीं हुआ, क्योंकि मैं ऐसा इंसान हूं जो समझता हूं कि बंगाली भी गरीब है, तिपरासा भी गरीब है। बंगाली के पास भी नौकरी नहीं है, तिपरासा के पास भी नौकरी नहीं है। मैं ये भी समझता हूं, झगड़ा कौन लगाता है? हम लोग का पब्लिक बहुत अच्छा है, सीधा है, ईमानदार है, दिल का अच्छा है। प्रॉब्लम हमेशा नेता में है, लीडर में है। ये लोग पूरा दिन बंगाली, तिपरासा, हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट करके टीवी में दिखाते रहता है और नौकरी के बारे कोई बात नहीं करता, उन्नति के बारे कोई बात नहीं करता। यहां में आके ये लोग मंदिर के बारे बात करेगा, लेकिन हमको बाथरूम भी चाहिए, हमको पुल भी चाहिए, उसके बारे बात नहीं करेगा। अयोध्या में मंदिर बन रहा है, उसके बारे बात करेगा। यहां में आके थानसा के बारे, हमारा पूरा एरिया के बारे बात नहीं करेगा, लेकिन बात करेगा चाइना में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, इसका दाढ़ी इतना लंबा है, ये इसका आंख इतना छोटा है, इसके बारे बात करेगा, लेकिन असली इशू के बारे बात नहीं करेगा। ये सब नेता लोग क्या है? हाँ, जोर से बोलो, और जोर से बोलो। नरेंद्र भाई मोदी जी आएंगे अम्बासा और बोलेंगे, "हमने ये किया, वो किया।" आप लोग क्या बोलेगा? क्या बोलेगा? और वो बोलेगा, "अरे भाई, ये तो मतलब ताली मार रहे हैं।" देखो, हम लोग बेवकूफ नहीं है, Bukung Bara लोग बेवकूफ नहीं है। हम लोग जानते हैं हमको क्या चाहिए। हम लोग किसी के अगेंस्ट भी नहीं है। लेकिन हाँ, आप पैसा फेंकेगा। आपका नाम क्या है? समीर देबबर्मा। सुमित, सुमित देबबर्मा। पैसा फेंकेगा ना? वेट करो, वेट करो, वेट करो। पैसा फेंकेगा? ले लो। लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? लेना चाहिए कि नहीं? कौन है बोला ना? एकदम लेना चाहिए। वो पैसा कॉन्ट्रैक्टर का है, जो आपका रास्ता नहीं बनाया, खा लिया। वो पैसा ड्रग माफिया का है, जो नशा बेच रहा है। वो पैसा का है, जिसने आपका रुपया लेकर पैसा खाया। जब बीजेपी आके रुपया बांटेगा ना, एकदम 100% लेगा कि नहीं लेगा? लेगा कि नहीं लेगा? उनका बाप का पैसा नहीं है, वो आपका पैसा है। 5 साल आपको गरीब रख के कमाया, आज पैसा फेंकने आ रहा ना, ले लो, लो। सत्ता से हमारा Bukung Bara को, हमारा गरीब लोग नीचे रखा, आपको गरीब का खुद घर बन गया, बंगला बन गया, आपको गरीब रखा। इलेक्शन आया है, फेंकने आया है ना, ले लो। अब आप लोग थोड़ा रुपया कमाओ और उनको गरीब बनाओ, उनको आप गरीब बनाओ। अब बोलेगा, "টাকা নিয়ে বিজেপিরে ভোট করো", আপনি বলেন, "হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ, অবশ্যই বিজেপির আমি ভোট করব, 100% আমি বিজেপির ভোট করব।" अनारस में वोट डाल दो। यहाँ में जो बंगाली है, यहाँ में मीडिया ने भी मुझे, कलकत्ता के मीडिया ने दो तीन सवाल पूछा, बोला कि महाराजा, ये ग्रेटर त्रिपुरा तो बंगाली को हटाया जाएगा, निकाला जाएगा, बांग्लादेश भेज दिया जाएगा। आपका राजा त्रिपुरा का महाराजा का परिवार से है, वीर विक्रम का नाती है। हम लोग कम्युनल नहीं है, हम लोग सांप्रदायिक नहीं है। जिसने बिप्लब देव को, पहले मुख्यमंत्री था, उसको बांग्लादेशी बोला, हम सबके सामने बोला। जिसने बांग्लादेशी गो बैक बोला, जिसने त्रिपुरा पुलिस टेररिस्ट बोला, जिसने त्रिपुरा सरकार बांग्लादेशी सरकार बोला, जिसने बोला सब चाकमा को बाहर फेंक देगा, बंगाली को बाहर फेंक देगा। अब क्या बोले, बीजेपी ने एक वॉशिंग मशीन बनाया है। कोई भी गंदा आदमी, कोई भी चोर, कोई भी कुछ भी है, वो वॉशिंग मशीन का एक धुलता है, एकदम सफेद हो जाता है। घुमा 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 के। हाँ, अब हमको बताओ, ये बांग्लादेशी गो बैक, बिप्लब देव बांग्लादेशी, बांग्लादेशी सरकार, त्रिपुरा सरकार, त्रिपुरा पुलिस टेररिस्ट, जिसने ये बात बोला, चाकमा को बाहर फेंक देगा बांग्लादेश में, जिसने ये बात बोला, वो बीजेपी में वाइस प्रेसिडेंट है आज। बुबागरा कभी बात नहीं। तो जो मीडिया बाहर से आ रहे हैं, जो मीडिया बाहर से आ रहे हैं, आप लोग भी थोड़ा सा अपना होमवर्क कर दो। आपको लगता है मैं खराब हूं, मैं खराब नहीं, मैं जहां मैं था, मैं हूं। मैं हमेशा बोला, लॉलीपॉप मैं नहीं लूंगा, मैं कभी भी एमएलए, मंत्री नहीं बनना चाहता हूं, मैं नहीं किया। मैंने हमेशा बोला, बिना राइटिंग का अलायंस नहीं होगा, नहीं हुआ। मैंने जो भी बोला, किया। और जो लोगों ने आपसे चंदा लेकर रुपया कलेक्ट करके बाहर गया, वही आज जूता पॉलिश कर रहा है। वो लोग हैं thokai। तो प्लीज, मेरे पास इतना पैसा नहीं है एडवर्टाइजमेंट देने, लेकिन आप भी एक बात बता दो कि त्रिपुरा का बुकुंग बारा लोग कम्युनल नहीं है, सांप्रदायिक नहीं है। हम लोग सबको प्यार करते हैं, लेकिन इस बार हम लोग लड़ेंगे, लड़ना पड़ेगा। और हाँ, जीतना भी पड़ेगा। और जीतेंगे तो, जोर से बोलो, जीतेंगे तो, हारेंगे तो, लेकिन one last fight तो करके रहेंगे। पूरा जिंदगी, पूरा जिंदगी नौकरी करने से, पूरा जिंदगी भीख मांगने से अच्छा है कि अपना अधिकार के लिए एक बार फाइट करो। आपका बुबागरा आपके लिए फाइट कर रहा है। करने का क्या प्रॉब्लम है? फाइट करेंगे कि नहीं? ये जमीन किसका? Chini ha! Chini ha! Chini ha! तब अगर आपको अपना शासन चाहिए, तो 16 तारीख को चित्तरंजन अनारस, not Debbarma, not Reang, not Mog, not Chakma, not Molsom, not Uchoi, not Kaipeng, not anybody but a Tiprasa and a committed Tiprasa. Not a Rangkhol, but a Tiprasa. Vote करो। ये फाइट इनका नहीं है, ये फाइट विजय रांगखोल का नहीं है, ये फाइट मेरा नहीं है, ये फाइट आप सबका है। लास्ट में बुमा बदल को कुछ बोलना चाहता हूं। You know, आप लोग शर्मा रहे हैं, कह सकता हूं वैसे। आप लोग ने बहुत प्यार दिया। कल मैं बीमार था, तो एक बुमा आया, हमको बोला, "ये दवाई है, पत्ता लाया था, इससे आप ठीक हो जाएगा।" मैं जानता हूँ मैं ठीक नहीं होगा, लेकिन एक गरीब बुढ़ा बुमा आके हमको दिया, मैंने ले लिया। प्यार है, ये प्यार ना, हम बुबागरा को ठीक कर सकता है, ये ले लो, बिथि ले लो, ये प्यार है। आपने बहुत प्यार दिया। हम लोग हमेशा बोलता है, "तिपरासा आयुक लोकथोंग।" आज सब लोग बोलो, "बुमा बदल लॉन्ग लिव।" बोलेगा? बुमा लोग नहीं बोलेगा, को बोलना पड़ेगा, यूथ को बोलना पड़ेगा, पूरा को बोलेगा, बोलेगा कि नहीं? हाँ, बहुत सैक्रिफाइस किया। हाँ? बुमा बदल! अरे क्या चाकू नहीं खाया आपने, गुदक नहीं खाया? जोर से। बुमा बदल! ये खाया चाकू। Buma Badal! Buma Badal! Buma Badal! देखो, अब बुमा लोग ताली मारो आप लोग, सबने आपको अप्रिशिएट किया। थानसा भी बोलता है। थानसा तब होता है जब कोई नहीं देखता कौन देब्बर्मा है, कौन रियांग है, कौन जमातिया है, कौन रांगखोल है, कौन उचोय है, कौन मोलसोम है, कौन काइपेंग है। थानसा उस टाइम भी होता है जब एक होके काम करता है। ठीक बोला सुरेश जी? लास्ट में 16 तारीख को ऐसा कर रहा हमको वहां में नहीं, वो बुरी को वो Nini mung tamo? Mog. हाँ? मौसम भी है? ओ, हम तो थाना ना? हम लोग भी बुकुंग बारा, बुकुंग भी। थाना होना चाहिए कि नहीं? हाँ? हम लोग हम्बाई बोलता है, आप बोलते हैं? हाँ? हम लोग सुब्राई बोलता है, आप लोग पाथियन बोलता है। देखो, विजय बाबू ने इतना सिखा दिया हमको। And good night, Janhai. Janhai. सीख रहा हूँ। आपके साथ फाइट भी करना है, आपके साथ रहना भी है और आपके साथ आगे भी बढ़ना है। 16 तारीख को सब लोग किसको वोट करेगा? किसको वोट करेगा? और जब मोदी जी आएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा? अरे जाओ और जाके बोलो, हम नहीं बोल रहे, आप लोग बोल रहे हैं, हम नहीं बोल रहे हैं। क्या बोलेगा? हमको सुनाई नहीं दे रहा, क्या बोल रहे हैं? क्योंकि थोकाई तो हुआ है 70 साल में। तो सब लोग खड़ा होके एक संग। वो अपना नेशनल मीडिया बाहर से टीवी चैनल भी आया है, चला गया? आइए ना, आइए, थोड़ा सा देखिए ना। अरे हमको भी देखिए ना, थोड़ा सा बाहर से टीवी चैनल आया, थोड़ा दिखाना चाहता है। Tiprasa. Power of Thansa. Power of Munkha. नहीं, अब, अरे कैमरा से लगाइए ना। ये है अम्बासा। और हम लोग कुछ कॉकबोरॉक में बोलेंगे, थोड़ा कवर कीजिए। Chini ha! Chini ha! Chini ha! Tiprasa! Tiprasa! ayuk lok thong, Tiprasa ayuk lok thong, thansa ayuk lok thong. Hambai. Khajani takhuk tai bukhuk song. Khajani takhuk tai bukhuk song. Norok jotono turuk turuk thangbai di. Tini chini o panda orono pairikha, jotono norok khaiwi 7 din ni bagwi thansa o tongdi, 100% chini Ambassa 47, chini Sir Jito Debbarma 6000 vote bisi bai kwplai wngnai. Hambai.